chaîne YouTube. Ça fait vraiment longtemps que je ne fais pas de vidéos. Non seulement parce que je n'avais pas d'idée, mais j'avais trop à faire. Maintenant, je suis décidée de revenir vers vous. Et aujourd'hui, je me suis dit que je dois faire un vlog parce que je pars quelque part là, dans un ferme. Je vais avec ma mère. Elle ferme là, à côté. Je ne sais pas vraiment l'endroit parce que c'est la première fois que j'y aille. J'espère que ça vous plaira. On va faire un tour ensemble. On va le découvrir ensemble avec vous. Let's go. Maintenant, je suis à l'Infobank. Seuls les Quinois peuvent savoir. Les Quinois peuvent savoir là où je suis. Je suis à l'Infobank. On est en train d'acheter de matériaux de construction en fait. Pardon. De matériaux de construction parce que la ferme en question, c'est à bord un chantier. On est en train de construire. On est presque à la fin. Dans le ferme là, on va mettre des animaux comme des porcs, de poules, de chèvres. On est en train d'acheter de clous, de tôles, de tout, donc tout ce qui concerne la construction. Donc, ils sont presque à l'étape de finissage avec des travaux. Donc c'est pourquoi on achète ça d'abord. Je ne sais pas si je peux vous montrer. Ils sont en train de faire entrer dans la voiture. J'ai voulu descendre pour vous montrer bien. Lorsqu'on va descendre, elle ne même pas vraiment entrer dans le vidéo là. Emie, bonjour. Bonjour, bonne. Bien. Je suis seule avec ma maman aujourd'hui. Elle va me visiter.
Ça là bon. Maman est là, on est descendu, j'ai un peu soif. Je dois acheter le jus. Ils ne sont pas encore arrivés, on est encore en route. Bavox. Je suis là. J'ai un peu soif. Les gars, nous venons d'arriver. Aïe, on est d'arriver. Il y a des montagnes. C'est ce que je vois ici. Ouf. Apparemment, me do my two-step. Le Congo est vaste. C'est ce que j'ai remarqué aujourd'hui. Il y a des gens qui habitent aussi. Regarde, je mangeais ici. Voir. Ngana yeko filme bino lelo. Ngana yeko filme bino lelo. Regarde ma maman. Elle est déjà habituée avec sa moi. Je te connais. Les Indiens va te il y a de montagnes ici. Je sais pas si je saurais descendre. Waouh! Mais je risque de tomber. On est déjà arrivé, mais on descend un peu. Là où se trouve le chantier. Comme je veux voir, là où on a mis les planches. Tellement. Nzambe, je veux tomber. Ouf.
très beau. Très beau. Quand je pousse un peu pour que vous puissiez voir ce que moi je vois. Vous voyez? C'est très beau. Il y a des palmiers par-ci par-là. Puis qu'il y a une source là. Une source d'eau. On va aller là-bas au fond. On n'a pas pu aller là-bas. Mais j'ai vraiment aimé la nature. Le paysage, c'est bien. Le paysage, c'est très beau. Je viens de voir. J'ai enlevé mes lunettes. C'était chaud. Je viens de voir la source là. Mais je n'ai pas pu y aller jusqu'à là. Je remonte. Yaya Simbaye, maman, Ah,